Nɛ kɔ diaal ci lar mal ɛlɔ̱ŋ. Mal te kɛɛl yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. On behalf of Sobat Media and Scientific Research, cä yɛn diaal nɛr. Message mɛ wëë kä nɛ kɔn dhɔran kä Lɔw Nuäär kä Akobo. Ɛlɔ message mɛ yɛn yi dhuaar a liɛŋ yɛ gɔaa kɛ lɔc mi tekɛ päl piny. Kä ɣöö nɛmɛ ɛ lär mi very critical. Nɛmɛ wëë kä nɛ kɔ kä Lɔw Nuäär dhɔran kä Akobo. Akobo Town, Akobo County, Akobo Town, Akobo County. Alɔ yɛn cieŋ gua̱a̱ri gaat wuɔcɛ kɛ kä Akobo Town. Ɛ täämɛ ci kɔn ŋa̱c ɛ lo̱c ci nɛy diaal cikɛ puɔ̱t rɛy lɔɔkä min di̱i̱t thɔ̱ŋ mi ci na jiɛn kä Wuror cikɛ ben kä Akobo Town. Ci na jiɛn kä Nyirɔl cikɛ ben kä Akobo Town. Ci na jiɛn rɛy cieŋ lɔɔkä min dɔ̱diɛn kɛɛliw. Amäni some part of the Nuäär cikɛ ben kä Akobo. Nɛmɛ very critical message and very urgent kä go̱o̱r ɣöö yɛn bi yɛn share kä Lɔw diaal. Ala cieŋ gua̱a̱ri nɛmɛ cualɛ jɛ ignore. Ala wä gaat wuɔcɛ kɛ kä Akobo. Kɛ ko̱r jam beni kä Akobo ca design ɛn ɣöö Akobo ɛ jɛn ba wä lɛl ala headquarter ɛ dec South Sudan. Mi dee yɛn a nhɔk kä dee yɛn a liŋ kɛ yiey tekɛ päl piny. Derɛ gɔaa gaat dee yɛn kɛ woc. Gaat wuɔcɛ kɛ naŋɛ kɛ kui̱ kiɛɛr kä Akobo Ethiopia. Naŋɛ kɛ kui̱ kiɛɛr Ethiopia, ɛ gaat ɛ kɛ wuɔc kɛ rɔɔdiɛn thi̱n. Ɛ gaat naŋɛ thi̱n. Ɛ mɛn naŋkɛ, ɛ gaat naŋkɛ, ɛ di̱t naŋkɛ, a duɔth ŋuɛ̈ni köör. Sometimes lotdɛ ko̱r mi ɛ di̱t la jak guenykɛ, you know. Kɔn ɛ ri rɔ kɛ kumɛ kä tekɛ kuak ko̱r di̱t mi ca gua̱a̱th ca i̱ gueny. Ci di̱t ni ɣöö nɛnɛ ca na kuɔt, you know. La yɛn dec, la yɛn a gueny, kɛ ɣöö mi ca guɔ̱ɔ̱rdun cia guic ɛ ba yɛ tiam, la yɛn a gueny. So ɛn täämɛ lotdɛ bi ko̱r bɛ ben kä Akobo ca rialikä, ɛn Akobo bi ko̱r bɛ ben thi̱n. Nɛmɛ kuay la la̱r yɛ, ɛn cä jäny ɛlɔ̱ŋ ka̱n bɛ ben kä media, kä mɛ bäk kä media at that time. Ɛ kui̱ kä ɣöö bä message mɛ, bä jɔw mɛ, bä nyɔk mɛ nɛ kɔn. Ala wä gaat kɔn, wuɔcɛ kɛ kä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo, ɛ kɛ naŋɛ kä Akobo buny, kui̱ Ethiopia, kä wä kä Tiɛɛr Gol, kä wä kä Madiani, kä wä kui̱ kɔ̱kiɛn. Kuɔth ɛ luɔc luɔc in te thɔ̱ŋ mi Madiani te di, ɛ kɛ wa pua̱t ba lɛl a refugees camp. Ɛ ɣän i̱ luɔt ɣöö message ɛmɛ mi ciɛ jek kuɛ share a liɛŋkɛ ɛ Lɔw Nuäär diaal, particular nɛ kɔn te kä Akobo. Kɛ kɔn a nɔ kɔn Nuääri bi kɔn rɔɔdan la lär kä bi liɛŋdan bi di̱t ni jɛn this time than what we talk. Most of the time la kɔn jiök ɛn nɛmɛ bɛ ben kä ci kɔn a liŋ i̱ yɔm ɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r ca too late. Mi lat yɛn nɛmɛ kɛ jɛ cia ŋä ŋa̱c ɛ lo̱ ɛn cä biɛt ɛlɔ̱ŋ kä cä jäny kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti guɛc ci rɔɔdiɛn luɔt bä ruac thi̱n. So nɛmɛ go̱o̱rä bä ruac thi̱n ɛ lo̱ gaat kɔn tin dɔ̱ŋ tin ci bän rɛy lɔɔkä min di̱i̱t thɔ̱ŋ mi tin ci bän kä Wuror. Tin ci ben kä Nyirɔl, cikɛ ben kä Akobo Town, town ko̱r jam ben kä Akobo. Bɛ ben Walɛ, bɛ ben Run, bɛ ben Muɔlä, kɛ dup diaal, alo yɛn nɛ kɔn diaal tin cɔal Lɔw Nuäär. Ruac ɛmɛ mi liŋ yɛn cieŋ gua̱a̱r kɛ ji̱thun, lot ɔ gaat wuɔcɛ kɛ. Ɛ kɛ ci te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo, kɛ ɣöö bi riɛk bɛ kɛ ben jek. Täämɛ gaat cikɛ target ti la go̱r ni ɣöö yɔc cakɛ jek kɛn ɛmɛn bakɛ ben näk. Nɔmɔ bä la̱t yɛ. Rɛw ri mɛn rɔ̱diɛn. Duany gɛɛkä kɛnɛ di̱t ni gɛɛkä raan kɛnɛ däman. So mi wäkɛ ben ni tëë kuän mi ka̱m kɛ yɛ on behalf of the United Nations cuar yɛ nhɔk. Mi ci duany ben kɛnɛ di̱t ni ba yɛ moc kɛ kuän kä bäkɛ duɔ̱ɔ̱p UN kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p kum mi cuar yɛ nhɔk. Kɛ kuan ɛn tämɛ ca jäk ɛ la trap jɛn gua̱a̱th kä bä na thi̱n ba yɛ jiök bia kuän ben ka̱n ba yɛ bä näk. Kä ba na luäŋ. Mäni ɛn ji̱ United Nations mi moc kɛ yɛ kɛ kuän. Ɛ kä kɔn mi thi̱n ɛ bia liŋ kɛ thok Nuäärä. Ɛ lo̱ kuän ba ka̱m yɛ kä biɛnɛ. Bä yɛ la lär ɛ lo̱ ji̱ UN liŋ liŋ ti mo̱o̱r kä mi thi̱n. Täämɛ ca jek ɣöö Nuääri ba population yɛn ba nööŋ piny. Ba nööŋ piny kɛ ko̱r, ba nööŋ piny kɛ pi̱w, ba nööŋ piny kɛ juath, ba nööŋ piny kɛ kuän. Mi ti kɛ yiey ti gɔw ti la liŋ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ dee gɔaa dee yɛ liŋ kɛ yiey ti te päl piny. Alo dieth kun da̱a̱r rɛw ti cikɛ ben kä bɔkɛ kɛɛl kɛ ji̱ South Sudan kiɛ bɔkɛ kɛ ji̱ UN kä ca yɛ nööŋ kuän ɛ kɛn cuar yɛ nhɔk. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Alo la̱r ni yɛ information ɛn da̱a̱n ɛn ŋa̱cɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn. Ɔ mi jɛ tekɛ ko̱r. La gɔaa bi na rɔ̱diɛn liŋ ti kɔn la̱t kɛ na bakä liŋ. Ɛ täämɛ Nuääri most of the time näk rɛwkɛ. Min nhiamdiɛn mi cikɛ wä wäkɛ ko̱r la kɛn a lar campaign. Ciɛ dee jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n jiök gua̱n tɛɛr ɣän ɛ ben. Jɛn dee ko̱r ti di mi tëë cupä Nathɛr kɛ ɣöö ji̱ Nathɛr lar kɛn bikɛ wä Makal. Jɛn dee ko̱r di̱i̱t ɛmɛ mi ci bɛ rɛy lɔɔk kɛ ɣöö cia niŋ cäŋdan lɔw kɛn diaal kɛn bikɛ wä Buɔr lat kɛn kɛ media lat kɛn lat kɛn lat kɛn. Ca cu go̱r ba ko̱r ba naŋ dhɔriɛn. Ɣän ni yɛn wuni dee lim. Ala ɣöö mi tëë mi lät yɛn gat cieŋ gua̱a̱r cua ya lath kä media. Ala ɣöö nɔmɔ ɛn täämɛ ɛ jɛn la weakness kä Nuäär society. Ɛ nyuään mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri kɛ ɣöö kɛn mi wä ko̱o̱r la ka bä raar bi kɛn lar i̱ kaŋ kap kɛ ko̱o̱rni. Bi gua̱n tɛɛr bɛ rɔɔdɛ cu rialikä bɛ yɛ moc kɛ riɛk. Liɛŋɛ kɛl mëë dan kɛ September kɛ ruɔ̱n pay wä pay bä ŋuan. Gaa jiökɛ ti cikɛ wä wä ko̱o̱r dhɔr dan cual Bur Biey ci kɛn kɛ la lär mäni ci tɛ̈th thɔŋ mi campaign cakɛ nyuurikä. Ca dhor dhuaar diaal cikɛ wä tekɛ riɛk cakɛ moc kɛ riɛk cakɛ näk. Ala wä yɛn Nuääri go̱r yɛn kɛl ɛmɛ ɛ weakness kä yɛ kɛ mi ca yuɔn ɛmɛ jiäkä kɛ yɛ ci yɛn a liŋ an lɛth. Cɛ yɛ kɔn moc kɛ problem kiɛ cɛ yɛ to̱l. Ala wä yɛn cuar ya lar ɛ yɛn ɛ wä yɛn ko̱o̱r. Ɛ duɔ̱p kɛl nɔmɔ. Duɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn cuar ya go̱o̱r ɛ yɛn bia kɔn wä duɔ̱ɔ̱r nɛn bia nɛn. Bia lo̱k bia liŋ nɛmɛ ɛ jɛn ɛn daan moc na riɛk. Mëë yieth ko̱r ni kä 2013 kä Juba. Nuääri lat kɛn ɛ bikɛ yieth kɛ ja̱a̱ŋ kä tekɛ rɛɛk jiökɛ kɛ yɛn i̱ cia bi luäŋ kä bi ko̱r ɛ bɛ bän ɛ kɛn ni nɔ mɛn mi ci kɛn ɛ kɔn nɛn. Ɛn i̱ yɛn wuni mi ca yɛ la duɔ̱ɔ̱r ɛ tɛ ram mi la̱t yɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ram mi tɛn jɛn kɛ nhök kɛ wec. Ɛ tɛmɛ bi duɔ̱ɔ̱r i̱ ca bä jiäny kɛ ɣöö cɛn ɛ go̱r ɛ bä jiäny kä ka̱n mɔ bän bä kä live lar ni gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ gat kɔn ɛ te kä Akobo tɔɔn ɛ kä jiɛn. Dec SSPDF jan dup ɛn täämɛ bɛ cop ɛn wäri bɛ cop run bɛ cop muɔlä kɛ gua̱th diaal. Kä nɔmɔ cia bi luäŋ kɛ ɣöö kɛn tekɛ ŋu tekɛ kuak köör tekɛ dababat. Ɛ jɛn cia nɛn cɛ rɛy lɔɔk mi dɔ̱diɛn cɛ däk. Cɛ Nyirol cɛ däk, headquarter ɛ dan cɛ däk. Ciɛ däk mi imagine. Cɛ wec mi cɔal i̱ Wa̱a̱dä mɛni Walgak ci ko̱r cɛ bɛn thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ci duɔth ɛ täämɛ. Ca lar yɛn ba yɛ kap ko̱r kɛ ba yɛ correction once for all ba yɛ juɔk i̱ ro̱l bunyni. Dec ɛ dan ɛ te kä Akobo ɛ rɔɔdɛ woc ɛ dee wec. Ni kɔn ɛ te dee wec kä Akobo di̱t diaal da̱a̱k diaal ɛ kɛ wä ro̱l tiɛɛr guɔ̱l kui̱ Ethiopia kui̱ yiëër. Nɛmɛ mi ken yɛ liŋ läni ɛ Nuääri lɔw ti kɔn ɛ te kä Akobo ɛ wa ma̱th yɛ mɛ cɛ bän kä intelligent information ɛ wä gaat wuɔcɛ kɛ kä Akobo ɛ dɔŋ wuɔckɛ ɛ mɛn wuɔckɛ kä mi tëë kuän mi ca kam yɛ cuar yɛ cam. Piat te kɛɛl ɛ mal. Thank you.